ko juri ko zmaj. I na stazi ostaju iza njega svi. Ajde, Rory, najbrži si! Rory, autotaj! Rory, the number one star! Stiže na cilj, prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Ajde, Rory, autotaj! Rory, number one star! The racing car. Svi auti su čekali majstora Niku. Bilo je čudno što on toliko kasni. Napokon je došao, ali nije bio baš raspoložen. Društvo, oprostite što kasnim, oprostite mi, još uvijek nisam doručkovao. O ne, moj hladnjak je prazan. O, to uopće nije dobro. Ne mogu raditi gladan. Isto kao što vi ne možete voziti bez goriva. Bilo bi super kad bi imao nekoliko jaja i malo mlijeka. A onda bi mogao bi napraviti fini omlet. Ja mogu odjuriti do dućana farmera Eka i donijeti ti doručak. Ne, u redu je, Rory, ne treba. Hoćeš li? Zbilja? Donesi mi 6 jaja i jedno mlijeko. Vrlo rado, majstore Niko! Jurim! Super, nema smisla da svi gladujemo. Ko je za malo goriva? Ja, majstore, ja! O, daj, požuri, Krtek! Ne požuruj me, Munjo. Ne želim napraviti nikakav propust na tvom skateboardu. Zar ne? Želio bi da sam kao Rory. Jurio bi po stazi i vozio bi najbrže koliko god mogu. Zdravo, dragi Rory. Onda kako ti mogu pomoći? Mogu li dobiti 6 jaja i jedno mlijeko za doručak majstore Nike? Oho, evo izvoli. Malo upozorenje. Jaja se lako razbiju, a mlijeko se lako razlije. Zato vozi polako. O, trudit ću se, farmere, hvala! O, ne! O, Freddy, budi pažljiv, ha? Baš sam upozorio Rorija da pazi, pa bi i ti trebao. O, pa, Rory, čini se da trebaš još nekoliko jaja i mlijeko. Hvala, farmere Eko! Gdje si, Rory? O, ako uskoro ne dođeš s doručkom, svi će me zvati nevidljivi Niko. Gladan sam. Ej, majstore Niko, što je s promjenom moga ulja? Žao mi je, Max, ali morat ćeš pričekati, sinko. Max treba pričekati? Nitko ne čeka na mojoj stazi. Dobro, još malo i gotovo. Brzo, moram zbrisat. Rekao sam skoro gotov. Ojoj. Bok, Rory, može utrka. Žao mi je, Munjo. Ja moram voziti jako oprezno. Moraš se vući, ha? Nikad nećeš biti trkač ako se tako vučeš. Majstor Niko je rekao da je jako gladan. Pa, što brže dobije doručak, to bolje. Mislim da se opet moram vratiti do dućana farmera Eka. A i ja sam sad već gladan. Ovo bi ti moglo zatrebati. Što je to? Tvoja kočnica pomaže da staneš. Jedan fini omlet, to je sve što trebam. Jedan fini omlet. To je sve što trebam. Jedan fini omlet. Što se događa da svi auti moraju čekati, majstore Niko? Moramo se pokrenuti, zagrijati mašine, zagrijati gume, voziti probni krug.
Ali Maša, majstor Niko je ostao bez goriva. Čeka da Rory dođe i donese mu doručak. Oj, meni. Pa ne možeš raditi s praznim rezervoarom. Jako je važno ujutro ga napuniti. Požuri, Rory. Tako je, on stiže sa zadnjeg mjesta. Probija se naprijed i pobjeđuje sve, prava formula s farme. Gas, gas, gas! O, nespretni Freddy. Postoji vrijeme i mjesto za trke. A sada nije niti jedno od toga. Oprosti, farmer Eko. Mislim da ti moram naći posla da te držimo podalje od nestašluka. Opet si došao, Rory. Pogodite što se dogodilo. Nemoj mi reći. Ostalo mi je još samo 6 jaja i 1 mlijeko. A sad sam i ja gladan. Imate malo goriva za mene? Žao mi je, Rory. Fred je jučer sve dostavio u Srebrnu dolinu. Gledaj, možda bi bilo bolje da Fred ide s tobom. Pokazat će ti kako da ne razbiješ doručak i bit će kraj tebe ako ostaneš bez goriva. Hej, to znači da zajedno možemo juriti po stazi. Ne. Polako. Zapamti, polaka i sigurna vožnja dobiva ovu utrku. Hvala vam, farmere. Jadni moj rezervoar. Voilà, evo stiže Rory. Bilo je i vrijeme. Možda će mi sad konačno promijeniti ulje. O ne, čini se da Rory muče isti problemi kao i mene. Wow, pravac doma! Ne! Što ću sad? Nemam više goriva. Oj, idem po pomoć, samo malo. Ne miči se. Mamma mia, Rory loše zvuči. To nije Roryjev motor. Gledajte, to je Freddy. Brzo svi, Rory je ostao bez goriva. Jadni Rory. To je sve moja greška. Trebao sam ga napuniti danas ujutro. Jesam li ja to čuo da neki auto ima problema? Dobro si čuo, Pluger. Jadni Rory je ostao na stazi. Čini se da je ostao bez goriva. Nema problema. Nema mjesta panici. Pluger je na stanici. Moram ti reći, to je bilo čarobno. Apsolutno prekrasno. Taj omlet je lijepo nategnuo moj remen. Pogledaj samo. Oprostite. Točno znam kako se osjećaš, majstore Niko. Oprostite i meni. Dobro, onda idemo promijeniti to ulje, Max. Da! Majstore, mislio sam ako ima jedan poslić ako ga možeš obaviti prije. A što to, Rory? Jedan, 2, 3, 4. Sretno, Freddy! 5. Kreni! Ajde, Freddy, bravo! To je najbolji sistem! Fantastično! Taj farmerski kamiončić zbilja zna kako se vozi. Krasna vožnja. To je to. Vidi kako je krenuo tamo. To je prekrasno. To je ta vožnja. Krasna vožnja, Freddy. Jako dobro, Freddy. Ovo je za dizanje uzbune zbog Roryja. I za završetak najsporijeg i najsigurnijeg kruga koji smo ikad vidjeli na autodromu. A ovo je za tebe, Rory. Samo tako nastavi. Hvala, majstore Niko! Zahvaljujući prolivenom mlijeku i razbijenim jajima, Rory je shvatio da je ponekad izuzetno važno voziti polako i sigurno da bi se pobjedilo u utrci.